Ladies and gentlemen, are you ready? Hele bir konuşak ya Allah aşkına gözünün Gel amına koyduğum gel hele buraya göt. Adam bir tane kadın senden gıcık alıyor. Sen diyecek hapis ederek kadın de ki bu bana sulandı. Benim hırzıma geçti direkt paketsin dayı. Hakim dinlemez seni direkt paket. Hayırdır ya? Hayır. Hayırdır.